Kali ini gue bakalan unboxing power supply Silverstone XX500G 80 plus gold. Mari kita lihat apa aja isinya. Di pokok pembeliannya kita mendapatkan satu buku petunjuk penggunaan, satu buku spesifikasinya, satu buku apa saja power supply SFX yang dijual oleh Silverstone. Berikutnya adalah power supply-nya. Terlihat 500 watt SFX form factor 80 plus gold. Terlihat apa saja konektornya. Konektor pertama adalah 20 plus 4 pin motherboard plus 4 pin 20 plus 4 untuk power tambahannya, 8 pin untuk CPU, 2 kali 6 pin untuk SATA, 1 kali 6 pin untuk Molex, 2 kali 6 plus 2 power pin untuk PCIe. Jadi kita taruh saja dulu. Berikutnya adalah satu buah power untuk power supply-nya, satu buah power 20 plus 4 power pin, dua kali 4 power pin untuk CPU, dua kali 6 plus 2 power pin untuk PCIe, dua buah power pin untuk SATA, satu buah power pin untuk Molex, dan berikut adalah untuk konektor ID-nya.